Menghadap ke sana. Kupabendan lan Allah tangngami, belanna kasiulangan selama annan taunna. La ditandai bangraka ia la diona mai Ibu Pendeta, Pak Pendeta, sia iate mai anak. Belanna dang diomo na ma'rupa tau, seringkali duka bangsia persoalanna. Sedangkan asunna pandita na biasa menjadi masalah lan pelayanan. La dipatorro maindan, iamoto kupabendanni Allah tangngami, denni mani te mai uleleanan, penggauran, buangan kada, pessiparan, la diona pi mai te taunna Puang Matua, balinna, sia iate mai bati'na kamansianni Puang. Saudara-saudara, segenap warga jemaat yang dikasihi Tuhan. Pendeta Kristiani Isermanan telah kurang lebih 6 tahun lamanya melayani saudara-saudara di jemaat ini. Siang malam hamba Tuhan ini telah mendoakan keselamatan, kesejahteraan, dan kebahagiaan saudara-saudara sebagai domba-domba Tuhan. Bersyukurlah kepada Tuhan karena Dia telah memberikan kepada kita hamba-Nya ini. Berterima kasihlah juga kepada hamba Tuhan, Pendeta Kristiani Isermanan, bersama dengan keluarganya untuk pengabdiannya di antara kita selama ini. Dalam hubungan kita dengan mereka, banyak hal yang terjadi di antara kita, terkadang membuat kita bersukacita, penuh dengan kegembiraan, canda dan tawa. Tetapi di balik dari itu, mungkin juga pernah melakukan hal yang membuat hati kita sedih, bahkan melukai hati kita. Karena itu, minta maaflah kepada-Nya jika pernah merasa bersalah, dan maafkanlah dia bersama dengan keluarganya jika ada pelayanannya yang kurang berkenan di hati kita dan ada hal di antara hubungan kita yang melukai hati kita. Sidang jemaat yang dikasihi Tuhan, agar nyata bahwa kita mendukung dan melepaskan hamba Tuhan ini bersama dengan keluarganya dengan sukacita, mari kita satu dalam doa. Kita berdoa. Tuhan Allah, Bapa kami yang di sorga, bagi-Mulah segala kemuliaan, hormat, dan syukur kami naikkan, karena Engkau telah mengutus Anak Tunggal-Mu, Tuhan kami Yesus Kristus, untuk menebus dosa-dosa kami dan menyelamatkan kami. Engkau sendirilah yang telah memanggil dan mengutus hamba-hamba-Mu memberitakan Injil kesukaan itu yang juga telah kami terima di jemaat ini. Kami mengucap syukur atas pelayanan saudara kami selama bertahun-tahun di sini. Dan sekarang, Engkau sendirilah yang memperkenankannya melanjutkan pemberitaan Injil-Mu di tempat pelayanan yang sudah Engkau tunjukkan. Terima kasih atas segala pelayanan hamba-Mu ini. Di dalam nama-Mu kami mendukung dan mendoakan penyertaan-Mu bagi pelayanannya dan juga bagi keluarganya. Karuniakanlah kekuatan, hikmat, dan kebijaksanaan, serta peliharalah dia dalam hidup dan kerja dengan damai sejahtera di dalam Roh Kudus. Semua ini kami mohon kepada-Mu dalam nama Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Silakan kembali ke tempat. Dipersilakan pujian dari pendeta-pendeta dengan judul lagu Kisah Seorang Penabur. Setelah itu dilanjutkan pujian dari PWGT Jemaat Tetewai. Ampun. Ampun. Tiba saatnya kita akan memberi tanda ungkapan syukur kita lewat persembahan. Firman Tuhan datang kepada kita dari Pertama Tawarikh 29 ayat 17a. Aku tahu, ya Allahku, bahwa Engkau adalah penguji hati dan berkenan kepada keikhlasan. Maka aku pun mempersembahkan semuanya itu dengan sukarela dan tulus ikhlas. Dan sekarang umat-Mu yang hadir di sini telah kulihat memberikan persembahan sukarela kepada-Mu dengan sukacita. Aku bersyukur pada-Mu dengan hati yang tulus, kita nyanyikan sambil persembahan dijalankan. Aku bersyukur pada-Mu dengan hati yang tulus. Aku ingin memberikan persembahan pada-Mu. Ku berharap Tuhan terima semua yang aku beri. Landasan syukurku ini karena kasih sayang-Mu. Terimalah persembahanku yang kuberikan pada-Mu. Semoga berbau harum di hadapan-Mu, Yesus. Tanda syukur aku berikan sebagai anak Tuhan. Berkati hidupku ini, sembahku terimalah. Dipersilakan persembahan pujian dari PPGT Klasis Adam dan dilanjutkan oleh PPGT dari Jemaat Sangkaropi. Kasih yang sempurna telah kuterima dari-Mu, bukan karena kebaikanku, hanya oleh kasih karunia-Mu. Kau pulihkan aku, layakkan ku dapat memanggil-Mu Bapa. Kau beri yang kupinta saat ku mencari, ku mendapatkan. Ku ketuk pintu-Mu dan Kau bukakan, sebab Kau Bapa-ku, Bapa yang kekal. Takkan Kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku, sebab Kau Bapa-ku, Bapa yang kekal. Kasih yang sempurna telah Kau bukakan, sebab Kau Bapaku, Bapa yang kekal. Takkan Kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku, sebab Kau Bapaku, Bapa yang kekal. Tibalah saatnya kita akan berpisah. Satu hari nanti kita bertemu lagi dan saling mengisi, saling mengasihi. Saat inilah duniaku sendiri. Terima kasih untuk segalanya. Terima kasih padamu. Masa indah yang pernah ada kita lalui bersama-sama. Teruskanlah pelayananmu, maju dan terus maju. Terima kasih Allah Bapa, menyertai kita semua. Tibalah saatnya kita akan berpisah. Suatu hari nanti kita bertemu lagi dan saling mengisi, saling mengasihi. Saat inilah yang membuatku sedih. Terima kasih untuk segalanya. Terima kasih padamu. Masa indah yang pernah ada kita lalui bersama-sama. Teruskanlah pelayananmu, maju dan terus maju. Terima kasih Allah Bapa, menyertai kita semua. Terima kasih padamu. Masa indah yang pernah ada kita lalui bersama-sama. Teruskanlah pelayananmu, maju dan terus maju. Terima kasih Allah Bapa, menyertai kita semua. Terima kasih Allah Bapa, menyertai kita semua. Den pelalangan natura, ini berkaitan dengan Kamp Natal PPGT Klasis Sa'dan yang bertempat di Jemaat Sangkaropi. Na lako penasehat KAM kami silakan. Tabe' lako kita mintu' sola nasang. Sehubungan dengan pelaksanaan KAM-na anak kami, ampomi, inde klasis sa'dan yang akan kita laksanakan di jemaat sini sebagai tuan rumah, jemaat Sangkaropi. Oleh karena itu, den te manuk la dilelang Amerika, supaya napake te mai anakta, ampota, la umpakarayai te jona Natal. Bandar 100. Pentallu sule tama. Da'dua manuk pendeta lammai. Sule tama 200 sa'bu. Pentallu, massurakomi PPGT. Toi dolo mesa, lai pasisonda-sonda. Ma'kadakomi kae. Kumane patarri. Iana tae' ma'kada la kudulu si mesakomi. Pa ma'kadakomi dolo. Yo, bandar lima sa'bu. Sule tama. Massurakomi pia. Pandita Lambayaran lako Pandita Trisandi. Mennapa? Palembang. Ma'kadakomi. Oh, yang bawa manuk. Mennapa? Porial 200 sa'bu pentallun sule tama. Massurakomi PPGT. Mennapa? Kembar. Sisa silima sa'bu na silima sa'bui pentallun sule tama. Kembar. Dewi Depi. Joglen 100 sa'bu pentallun sule tama. Massurakomi. Mennapa? Kasiamokomi. Pandita-pandita la kukutanai. Sabale pake mapakara. Tana ma'din. Politik tu. Satu, satu. Tana ma'din berbau politik. Iana den tau la tama membantu na la berbau politik. Oi, silang. Pong Elsa 100 pentallun sule tama. Atu sule tama pentallun. Mennapa? Ibu Pendeta Sara, pentallun sule tama. 100. Kona buana pada mai tojo tana rampena na tau tana. Karena aku lima ina. Mennapa? Woi, pala pulo ni man. Pak Pendeta Yunus Kili 100, pentallun sule tama. Mennapa? Ibu Irna. Songon 50 sa'bu pentallun sule tama. Ibu guru Irna Songon. Pendetanna. Pendetanna tete wai Bunturannu. Pendetanna Bunturannu. 100 sa'bu tama pentallun. Patallumi ponganne tamu de tau sitonganan. Iyo, kurre sumanga' lako adingku Pojai Pon, tu mangka malelang Amerika, mi madokko majole, ta patarru te. Tasangaimi kumua to napokadanna Pojai Pon, silakan sekretaris mi sura' pito. Tapi volunteer misa baiti de. Denpa misa inde. Tabe', Bapak Jepon, silakan duduk. Sekali lagi bandar 100.000, massurakomi sekretaris PPGT. Silakan yang lain. Lu lanna mesepor, la napake anak ampomi la umpakarayai te jona Natal. Woi, 50 jemaat Kadinge tu la natuju Ibu Pendeta si. 50 jemaat Kadinge. Kadinge. Sama di Indonesia, kan? Jemaat Rantepua. Bapak Kepala Lembang, 100. Jemaat Rantebua, 100. Jemaat Rantebua, 100. Kamu tuan rumah jemaat Sangkaropi, ma udah leleng ke mesi doyang. Nenek Yoga, 100. Dari jemaat Patongko, 100. Tasiamo. Jemaat Sa'dan, 100. Jemaat Toao, 100. Mama Eto Saratu. Nene' Gepa Saratu. Mama Widi Saratu. Jemaat Leatung 100. Jemaat Leatung 100. Oke, adek, diam ya, duduk dulu ya. Ya. Oke, 100. Jemaat Tongmalatanga 100. Jemaat Sa'dan 200. Ya, dapat pada penginjil lurangan nih. Cabang kebaktian Ponganan 50. Jemaat Marampa 200. Jadi, mbita siamo to jemaat Morante. Mana suaranya jemaat Morante? Sampai tae' rampo. Oh, ada. Jemaat Morante 100. Jadi, mbita siamo to, ta popentallun mite, pajatui lako jemaat Marampa, na bawa na padilangan jo gereja ke allo Minggu. Iatu misa, patoroi de jemaat Sangkaropi, ta popelelangan ni sule ke allo Minggu. Ini untuk pencarian kam Natal PPGT Klasis Sa'dan yang akan kita laksanakan di Jemaat Sangkaropi. Jadi, pada kesempatan ini saya sebagai penasehat kegiatan kam Natal PPGT Klasis Sa'dan di Jemaat Sangkaropi, dikukurre sumanga' sola nasang tu mintu' partisipasimi dalam menyumbang, walaupun dalam hal ini karena buda-buda paki ta massumbang, tapi masih panjang waktu untuk Desember. Jadi, untuk peran kita sola nasang, diwakili seluruh PPGT Jemaat Klasis Sa'dan, kami ucapkan terima kasih. Maikomi ta misa lan pangimbo samalele. Ta massambayang. Kitole tutun dio olo mala'bi'mi Puang, la kipake untanda bilangi kumua, kikurre sumanga' kipole paraya te attu sangattu mikamaseangkanni. Kini umpamatasakki dio olo mala'bi'mi, inde pa'kamayanna pesumbung pudukmi, lentek maringnganmi lan te kombongan inde Sangkaropi lan Klasis Sa'dan. Pendeta Kristiani Isermanan. Mangkamo, o Puang, kirangi tu kadammi, la kini umpatorro maindanni, umpatorro malessoi kasiulanganna. Mangka dukamo tu pa'pudi-pudiangki, o Puang, kiangkaran mati' olo mala'bi'mi mendadi tanda parannungki. Mangka dukamo, o Puang, kisorong te mai kurrean sumanga' polean parayanki. Umbilangi tu mintu' mamasemi pa'kaboro'mi tu tontongmo mipapayanangkan lan katuoangki lan ma'rupa-rupa anggenna. Iamoto kipaennoloanni, o Puang, mendadi tanda sa'binna diona mintu' angga' pa'kaboro'mi Puang, tu nenne'mo mipapayanangkan lan katuoangki. Denno upa' na mintu'na te Puang, la nenne' napomatoto' rannungki kapatonganangki. Umbilangi tu mintu' mamase pa'kaboro'mi tu nenne'mo mipapayanangkanni. Tu tontong kiporimanda' lan kasiulangan rara' lan kombonganmi. Tu la tontong mendadi bia' sia sulona katuoangki ullingkai te mai katuoan mikamaseangkanni. Kurre sumanga' pole paraya tu mintu'na to. O Puang Ambe' masokan lan suruga, kipassambayangan tu kombonganmi inde te, o Puang, tu tontong mipopendadi saruran passakke lako mintu' taummi, o Puang. Lan tangnga-tangngana pa'kamayan, tontongkomi urrondongi, Puang. Panundu'i, tontongkomi umbenni kamatotoran, kakinaan, kasa'barasan. De penatua diaken, sisola te mai pengurus OIG. La tontong umpanundu'i tu kombonganmi lan te sangapa-apa. Situru' rannunna, o Puang, nakamali' tu to la tontong bendan mendadi pesumbung pudukmi lentek maringganmi pandita, o Puang. Iamoto, Puang, perangi tu mali' penaanna, den upa' nasituru' pa'kaboro'mi kuasammi, Puang, den attunna mipapayananni tama te kombonganmi. Ten duka to te ibu pendeta, o Puang, lan pa'kamayan sitarru'na. La tontong miben kasa'barasan kakinaan, la siayoka kombonganmi, tu mangkamo mitageranni, o Puang. Na inde duka to la nanii bendan sisoayoka te mai penatua diaken sia mintu' pengurus OIG. La tontong umbendananni te mai mintu' katongananmi situru' sukaran alukmi. Tu la napotuo sia la naposalama' kombongan, ke tontongi naparinaa lan katuoanna. Angga to parannu rampo lan te attu totemo, Puang. Mintu' to ussa'bi tu diona katongananmi, o Puang. Narampo umpapayan kasiulangan rara' lan te attu totemo. Ullendui kamenomban dikokaina inde taummi, Puang. Umba-umba pinanii bu'tu sola nasang, o Puang, kikurre sumanga' kipole paraya. Ten dukamoto rannungki sitarru'na kumua la tontong midaranai mirondong, Puang, ke pantan sulei ungkolik lalanna. Sitarru'na katuoangki, Puang, tontong kisorong rokko riammi. Mitontong untunduikan sia ussossolangkanni, umpatengke te mai katuoan. Kasanginaangki lan kombonganmi, lan te klasis, o Puang, tontongkomi urrondongkanni. Rannunna mintu' to ma'patongan, la mipapayanan kuasammi sia pa'kaboro'mi. Kasiulangangki lan te tondok indo' sia ambe', o Puang, to ma'parentaki tontongkomi umbenni kasa'barasan, natontong umbendananni te mai kameloan, natontong umbendananni te mai kasanginaan, tu la kiporapa', tu la kiposanginaa, nalobo' tu diona kasanginaangki, o Puang, natontong umpudi umpakala'bi'komi. O Puang Ambe' masokan lan suruga, patarru'mi tu pa'kaboro' pandaranammi lan sitarru'na te sara' iate. Mipagarri' tu mintu' katangpalambiran dosa sia kasalangki. Mitarimakanni tu rampo mengkaola mati' olo mala'bi'mi. Tu kiparampo situru' kuasa sia pa'kaboro'na Puangki Puang Yesu, tu Puang sia Juru Salama'ki kimassambayang. Amin. Kombongan, tabendan sola nasang, taupu'i tu kasanginaanta, tatontong ullolangngi te mai katuoan situru' parentana. Dengarkanlah petunjuk hidup, tetapi sekalipun kamu harus menderita juga karena kebenaran, kamu akan berbahagia. Sebab itu, janganlah kamu takuti apa yang mereka takuti, dan janganlah gentar. Ku berserah kepada Allah. Di darat pun di laut menderu, tiap detik tak berhenti. Saudara-saudara, pergilah, tunaikanlah tugas dan tanggung jawabmu dengan iman, dan percayalah bahwa Tuhan Yesus memberikan pengampunan penyelamatan. Jadikanlah hidupmu sebagai teladan iman bagi sesamamu. Supaya kamu berdiri teguh, terimalah berkat daripada-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Berkumandang suara dari seberang, Kirimlah Cahaya-Mu, kita nyanyikan bersama. Tanggung jawab sebagai keluarga Puang. Engka mali te mai Demikianlah ibadah penguraian Pendeta Kristiani Isermanan, S.Th. Kepada Bapak Pendeta Simon Palamba, M.Th., kami ucapkan terima kasih. Selanjutnya, kita akan melangkah pada acara yang ketiga, yaitu laporan Ketua Panitia. Kepada Penatua Salmon Sirapa, S.Pd., dengan kasih disilahkan. Shalom. Selamat siang. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya selaku Ketua Panitia Penguraian Ibu Pendeta Kristiani Isermanan untuk menyampaikan beberapa hal sekaitan dengan laporan kegiatan. Pertama-tama, yang saya hormati Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja Wilayah 2, dengan hormat saya sebutkan namanya, Bapak Pendeta Simon Palamba, M.Th. Yang saya hormati Badan Pekerja Klasis Sa'dan, dengan hormat saya sebut namanya, Pendeta Sara Sampe Pairi, S.Th. Yang saya hormati Bapak Ibu Pendeta dari jemaat-jemaat, rekan-rekan majelis dari jemaat-jemaat se-Klasis Sa'dan, yang saya hormati pemerintah setempat, dalam hal ini Kepala Lembang Sangkaropi, dan yang saya kasihi para undangan, seluruh anggota atau keluarga dari Ibu Pendeta, baik dari Sillanan maupun dari Sangalla', dan juga jemaat dari Kadinge dan Tonglo Klasis Buntao. Yang saya kasihi para undangan dan seluruh anggota jemaat se-Klasis Sa'dan. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa. Atas perkenan hari ini kita diberi waktu untuk melaksanakan ibadah penguraian Ibu Pendeta. Bapak Ibu yang saya hormati, izinkan kami atas nama panitia menyampaikan laporan sebagai berikut. Sesuai dengan surat masuk dari BPS Gereja Toraja, perihal mutasi Pendeta Kristiani Isermanan, S.Th., tanggal 4 Agustus 2022, bahwa jika tidak ada halangan, Ibu Pendeta akan dimutasi ke Jemaat Kadinge dan Jemaat Tonglo Klasis Buntao pada bulan Oktober 2022. Menindaklanjuti surat tersebut, kami segera membentuk panitia kecil, dan puji Tuhan, ibadah penguraian boleh dilaksanakan hari ini, Sabtu tanggal 29 Oktober 2022. Tentu acara ini boleh berjalan dengan baik oleh karena dukungan dari beberapa pihak, baik dari anggota jemaat yang ada di tempat ini, anggota jemaat perantau, maupun jemaat-jemaat yang ada di Klasis Sa'dan. Dan perlu kami informasikan bahwa dana yang kami gunakan dalam acara penguraian Ibu Pendeta bukan dari kas jemaat, tapi usaha dari anggota jemaat dan donatur dari jemaat perantau. Dana yang kami anggarkan dalam acara ini kurang lebih sekitar 20 juta, dan puji Tuhan, dana yang bisa terkumpul kurang lebih 28 juta, jadi masih sisa kurang lebih 7 juta. Oleh karena itu, izinkan saya selaku panitia untuk menyampaikan ucapan terima kasih yang tak terhingga. Yang pertama kepada Bapak Ibu, para donatur yang sudah memberikan dukungan bagi kami, khususnya jemaat perantau yang selalu membantu dan mendukung kami dalam mempersiapkan segala sesuatunya, sehingga acara ini boleh berjalan dengan baik. Yang kedua, kami ucapkan terima kasih kepada rekan-rekan panitia yang tidak mengenal waktu dalam mempersiapkan acara ini. Seluruh warga jemaat yang sudah berpartisipasi dalam mendukung acara ini, tenaga, pikiran, materi, dan lain-lain yang sudah diberikan, kami ucapkan terima kasih banyak. Terlebih khusus Ibu Pendeta Kristiani Isermanan yang sudah mengarahkan kami sehingga acara ini boleh berjalan dengan baik. Juga kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Pendeta dari Badan Pekerja Sinode Wilayah 2 selaku Ketua BPSW Wilayah 2, Bapak Pendeta Simon Palamba, M.Th., yang sudah memimpin kita dalam ibadah penguraian pada hari ini. Pesan kami kepada Bapak Pendeta selaku Ketua Wilayah 2, supaya pengganti Ibu Pendeta bisa segera didatangkan, karena biasanya kalau jemaat terlalu lama tae' to mangkambina, biasa lari senga' te mai jemaat, atau masih mulai. Jadi, iato tu parallu diparampo lako Ketua Wilayah 2. Untuk menggunakan waktu yang ada, mungkin ini laporan kami sebagai panitia. Kami mohon maaf jika ada pelaksanaan acara ini ada yang tidak sesuai dengan hati kita, yang tidak berkenan, kami mohon dimaafkan. Dan akhir kata, selaku panitia, kami mengucapkan selamat kepada Ibu Pendeta Kristiani Isermanan, S.Th. Semoga di tempat yang baru, Ibu Pendeta bisa melayani dengan baik. Terima kasih atas pelayanannya di Jemaat Sangkaropi selama kurang lebih 6 tahun. Mungkin ada tutur kata atau tingkah laku kami yang tidak berkenan di hati Ibu Pendeta, kami mohon dimaafkan. Salama', Tuhan memberkati. Demikian laporan Ketua Panitia. Atasnya diucapkan terima kasih. Kita melangkah pada acara yang selanjutnya, yaitu pesan dan kesan. Pesan dan kesan yang pertama dari Ibu Pendeta Kristiani Isermanan. Dengan kasih disilahkan. Shalom, selamat siang untuk kita semua, Bapak, Ibu, Saudara-saudari. Shalom. Ya, mudah-mudahan ada siapa na mendesa tu tambuk. Segala kemuliaan hanya bagi Tuhan. Sekiranya damai sejahtera dari Tuhan terus melingkupi kita semua. Pertama-tama yang saya hormati BPSW 2 Rantepao, BPK, BVK, dan pengurus-pengurus OIG dalam lingkup yang lebih luas dari jemaat-jemaat. Yang kedua, majelis gereja, baik yang ada di Jemaat Sangkaropi maupun yang boleh hadir dari berbagai tempat. Yang ketiga yang saya hormati rekan-rekan sepelayanan, Ibu Bapak Pendeta, baik yang ada di Klasis Sa'dan maupun yang juga hadir dari berbagai jemaat. Yang keempat yang saya hormati Bapak Ibu Saudara yang perhatian pada diri masing-masing melekat jabatan struktural, terlebih khusus Bapak Lembang yang boleh hadir bersama-sama dengan kita, segenap tamu undangan, dan yang saya kasihi semua jemaat Tuhan, baik yang ada di Sangkaropi, di Klasis Sa'dan, maupun orang tua, saudara, saudari yang hadir, baik dari Klasis Buntao, Rantebua, Sangalla', yang boleh bersama-sama dengan kami dalam penguraian pendeta. Bersyukur untuk 6 tahun 4 bulan bersama dengan jemaat Tuhan di tempat ini. Bersyukur untuk seluruh waktu yang Tuhan sudah izinkan kepada saya dan keluarga. Bahkan juga bersyukur bersama dengan rekan-rekan, teman-teman pendeta di Klasis Sa'dan boleh berbagi duka dalam pelayanan. Seseorang pernah berkata demikian, hidup adalah sebuah perjalanan yang menuju puncak. Sekalipun kadangkala kita merasa hidup sedang turun, tetapi ternyata satu hal yang terus kita pahami bahwa sebenarnya kita sedang berjalan menuju pada sebuah kemuliaan Allah. Karena kita sedang melewati lembah kehidupan, kita akan terus berjalan, sekalipun saya akan melangkahkan kaki di tempat ini. Jika melihat jauh ke belakang, 6 tahun 4 bulan, saya hadir sebagai pelayan, sebagai hamba di tempat ini. Diurapi di tempat ini. Itu semua karena anugerah Tuhan. Itu semua karena pertolongan Tuhan. Saya boleh hadir di tempat ini. Ada banyak hal yang pernah kita lewati bersama. Ada banyak makna yang saya pelajari dalam jemaat di tempat ini. Namun satu hal yang saya mau ungkapkan kepada semua saudaraku, orang tuaku, rekan-rekan pelayan di tempat ini, jemaat ini, jemaat yang bertumbuh itu harus ke atas. Jemaat harus terus melangkah, sekalipun seperti yang dikatakan Bapak Pendeta tadi, sekalipun tidak ada pelayan, tetapi pelayan akan terus berjalan. Jemaat yang terus melangkah maju untuk kemuliaan Tuhan, bukan diam di tempat atau bahkan menoleh ke belakang. Saya berharap bahwa ketika saya melangkahkan kaki di tempat ini, jemaat terus merasakan sukacita. Akhir kata saya, terima kasih, kasih sayang, yang sudah saya dapatkan di tempat ini dari semua anggota jemaat Sangkaropi. Terima kasih kepada majelis gereja, pengurus OIG, bahkan juga saudara saya perantau yang terus mendukung pelayanan saya di tempat ini. Saya mohon maaf atas segala keterbatasan, atas segala ketidakmampuan saya, kekeliruan saya yang mungkin telah menyakiti hati kita semua. Terima kasih dukungan doa bersama dengan keluarga kecil saya. Terima kasih dukungan materi dari saudara-saudara saya yang ada di tempat ini, sehingga pelayanan ini boleh berjalan dengan baik. Mohon maaf atas nama keluarga kecil, sekiranya di antara kami ada yang menyakiti hati kita semua. Sekali lagi saya katakan, saya mewakili keluarga mohon maaf kepada kita semua. Terima kasih kepada Klasis Sa'dan. Terima kasih kepada Bapak Lembang. Terima kasih kepada Toran Injo, Toran Ambe' lan te tondok. To parengnge', tu tontong kusisolan ma'kamaya lan te kombongan lan te tondok. Tang maupu' nai nangkaran itu diona passanan. Pamoi na susito tontong bangki' la sipassambayangan. Satu kesan saya, ketika saya hadir di tempat ini, saya khawatir akan orang-orang Sa'dan, tapi ternyata mereka semua sangat baik. Dan pesan, konina tongku madokko, todo bangmo tu wai uran jomai plafon, panitia sudah dibentuk, jangan lelah untuk berjalan dalam pelayanan. Ko pira-pira siamo tu sengta sola nasang, patarru'i, moi na tae' kuma'deren, patarru'i tu pembangunan, na Puang tontong passakkeki' sola nasang. Kurre sumanga' lako Toran Injo, Toran Ambe' tu ma'deren. Mikamali' tonganna'. Iake kutirokomi sola nasang inang budakomi ungkamali' nai. Pagarri' nai, tontongki' sipakaboro'. Moi na mambela tu batang kale, apa iatu penaa tontong la torro inde sangkaropi Klasis Sa'dan. Kurre sumanga'. Itulah pesan dan kesan dari Ibu Pendeta Kristiani Isermanan, S.Th. Selamat bertugas di tempat pelayanan yang baru. Tuhan Yesus senantiasa memberkati dalam tugas pelayanan dan juga dalam keluarga. Kita akan melangkah pada pesan dan kesan yang kedua dari Majelis Jemaat Sangkaropi kepada Penatua Set Pasodung, dengan kasih disilahkan.